шәымаз, иахьа ҳастудиаҿы иҟоуп асасцәа, аԥсуа бызшәа, аԥсуа жәа, аҭҵаара-дыррақәа ирызку, убри аус иаҿу, аханатә аахыс агәгәыҳәа аус адызуло, Аԥсны еицырдыруа аҳәсахәыҷқәа, Ева Ҭаниаԥҳа, Аԥсуа университет аҿы абызшәадырҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент. Инна Џьугелиаԥҳа, арҵаҩы, афилологиатә факультет аҿы алекциақәа ирыԥхьо, убас Манана Арышԥҳа, иахьа аус луеит апедагогикатә институт аҿы, алитература аҟәша беиҳабуп, аԥсуа литература аҟәша, ишеилыскааз ала, бзиала шәаабеит. Аҳәсахәыҷқәа, сара акыр ҵуеит шәыздыруеижьҭеи, шәаныӡӷабцәаз аахыс, иахьа шәзаасыԥхьаз убриоуп, сара ибзиаӡаны исдыруеит, шәара аԥсуа жәа шәшазыҟоу, шаҟа џьабаа дышәбалахьоу, шәызҿу, иахьа уажәраанӡагьы убри мышкгьы камыжьӡакәа, иахьа ҳаԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, ҳаҭҵаарадырра аҭагылазаашьа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Анцәа ишиҳәара иҟоуп ҳазҳәаӡом, убри есымша исҳәоит, ҳара иҳақәымӡыроуп ҳәа. Сара шәара шәҟынтәи исҭахӡам, нас, есымша абри ак ҟазҵаз, иаанхазгьы убри иара иҟәаҟәа иқәырҵоит, убри шәара ишәыхәҭоуп, ишԥаҟоу ҳәа сшәызҵаарц акәӡам, шәара шәгәаанагара, шәара ишыжәбо, шәара ишәылшаз аҿы иҵегь иҟашәҵар ишәҭахыз, ауаа рҟынтә ишәыззыԥшу, убырҭқәа ҳрылацәажәарц азыҳәан. Ҳалагап, нас, уажә иахьа ашкол аҟны аус зуа Инна Џьегелиаԥҳа лыла, Инна Максим-иԥҳа. Сара ашкол аҿы бахьырҵаҩу адагьы аҵараҟәша беиҳабын уаанӡагьы Гәдоуҭа араион аҿы. Сара уажәы интересс исымоуп абри ихадоу аҳәоухҭақәа ҳәа, шәаргьы интересс ишәымазар акәхап, убри аҭагылазаашьа. Оҭар Ӡиӡариа исеиҳәеит, бара иассирыз 15-к ҟабҵеит ҳәа, сара саԥхьеит уи, алакә еиԥш саԥхьеит. Избан акәзар, убри убасҟак ибзианы иудыруазароуп, ауаҩы еиликаартә еиԥш, ахәыҷы иаҳартә еиԥш азыҳәан, иуҩырц, иуҳәарц азыҳәан. Ишԥаҟоу иахьа бышколи бажәахәи шәҭагылазаашьа? Акыр иаԥсоу ҳзыӡырҩцәа, ҳәарада, аԥсуа бызшәа иахьа иазҿлымҳау, ари азҵаара шьҭызхуа ирацәаҩӡоуп ҳаилазаараҿы. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы уи аҭагылазаашьа зныруа арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа, иара абызшәа знапы алаку аҵарауаа роуп. Ҳәарада, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа ас иуҳәозар, ишԥасҳәари, аԥсаатә маҷӡак зымҵәыжәҩа зыхьуа иԥҵәоҵәҟьагьы аҳәара сҭахым, иеиԥшшәа иҟоуп. Иара ухәшәтәыргьы ауеит, ҳамчқәа неибыҭаны, ажәҩан ахь амч аҭаны иҳашьҭыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, аха уи азыҳәаны ҳазегьы ҳаицхыраауазароуп, уи ааӡара знапы алаку ахәыҷбаҳча инаркны ашкол, ауниверситет, иара аилазаараҿгьы уи аҭахра ыҟазароуп. Уажәы хаҭала, нас, бара зыӡбахә бҳәаз ажәахә, уи ашколи иреиҳау аҵараиурҭеи рҿы реимадара, рызнагараҿы мҩақәак иаҳа, сара ишызбаз, сара иаҳа ахәыҷы изааигәоуп, изнагараҿы аивгарақәак ахьҳамоу ыҟоуп, нас, абарҭқәа арманшәалара азоуп ари азҵаара зышьҭыхыз. Аха ихадоу аҳәоухҭақәа бареи сареи аҵара анаҳҵоз ҩба ракәын иҟаз. Уи убриоуп, иахьагьы алагарҭатә классқәа рҿы ихадоу аҳәоухҭақәа ҩба роуп ҳәа ауп ишахысуа. Нас убри аиҳабырахь ианнеиуа, иоуеиԥшым, нас, ишԥасҳәари, аԥынгылақәак роуеит. Абызшәа иарбанзаалак, иарбан дырразаалакгьы еихаҳуа ицозароуп, усоуми? Ахәыҷы ҩышықәса, хышықәса рыҩнуҵаҟа ииҵаз, ибзиаӡаны аҵаҩцәа џьабаа дуӡӡа адбаланы идырҵаз, абри ахәбатәи, афбатәи, аиҳабыратәи акласс аҿы еихеиҳауазароуп. Аха абра уажәшьҭа хәыҷык аԥынгыла иоуеит, избанзар иҿыцу адыррақәа уа изцәырҵуеит азҵаара ишацшьҭу, убырҭқәа азҵаара анцәырҵлак, иаҳҳәап, нас, уаанӡа сара иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҳара зегьы иахьа аԥсуа бызшәа азыҳәан жәак ҳҳәо ҳаҟазар, уи зегьы ҳзырҵаз ҳаиҳабацәа роуп, урҭ русумҭақәа роуп. Аха акы заҵәык убра нас сара аԥышәа иснарбаз, усҟан ҳара аҵара анаҳҵоз, раԥхьа иалҳкаауан, уи интерес рымоу сыздырам, азыӡырҩцәа, азҳәа алҳкаауан, нас азыхҳәа алҳкаауан, нас азҳәа, аха уажәы аамҭа хәыҷык ианацла ахԥатәи ихадоу аҳәоухьҭа, усшәа сара сгәы иабеит, алогикалагьы раԥхьа ихадазар азҳәа, изацҳамшьари иара акала? Нас ҳцеит ҩба рахь, нас хԥа, абас еишьҭагыланы еихаҳҳәо, абас. Аха абри ахазырха алкаара шәанбалагеи? Ихадоу? Ахәбатәи акласс аҿоуп убри аҵара ҳаналаго. Ну, иҟоуп арҵаҩцәа, ҳәарада, алагарҭатә класс аҿы уи иалацәажәо, аха нас уигьы еилкаауп, апрограммала ирымаӡам убри аҟынтәи. Иҭабуп, Инна Максим-иԥҳа, ҳәарада, сара даара интерес сымоуп, аԥсуа бызшәа есымша убыс сгәы иаанагон, даҽа ганкахьала иоуп ишҭҵаатәу ҳәа абри, абас, нас, арахәыц хы ҳзымкыцызшәа збон, убас хәыҷы-хәыҷла шьаҿа-шьаҿа акәхап ишааӡатәу. Уажәы еиҭа сылҵаар сҭахуп Манана Владимир-иԥҳа, бара Тҟәарчалтәи ашколқәа рҿы аус буан, нас Аҟәа университет аҿгьы алекциақәа брыԥхьоит, аха абри апедагогика институт аҿы уа литература, уа шәҭагылазаашьа шԥаҟоу, шәара иҳадыжәгалозеи? Ну, аԥсуа литература ахәбатәи акласс аиҭаҭыжьра азҳархиеит абыржәы, аҭыжьрахь ираҳҭеит. Избанзар, ирацәаҩны абас еиԥш иҟаз азҵаарақәа цәырҵуан, аԥсуа литература уадаҩуп ахәыҷқәа рзын сҳәоз рацәаҩын. Аԥсуа литература, убри аирхаҭа литература алацәажәара салагаанӡа исҳәарц исҭаху, аԥсуа сахьаркыратә литература ауадаҩра зыхҟьо зегьы, исҳәар сҭахуп, абызшәа амдырроуп. Абызшәа ибзианы ахәыҷы ианизымдырлак, ианизеилымкаалак, аԥхьарагьы ицәуадаҩхоит, ҳәарада. Аԥсуа литература, асахьаркыратә литература апрограмма иалоу аклассикцәа дуқәа рыла, нас Гәлиа, Шьынқәба, Коӷониа, Ҷанба, ас еиԥш иҟоу аклассикцәа алхны, даҽа сахьаркыратә литературатә бызшәак ҳзалагалаӡом, иуадаҩуп ҳәа. Убри азы, ҳәарада, хымԥада, урҭ ныжьтәуп, урҭ ыҟоуп, иагьынҳажьит, аха иҿыцыз аҿыцрақәа алаҳгалеит абыржәы, аҭыжьра ахьазҳархиаз, иалаҳгалеит, иаҳҳәап, ахәбатәи акласс аҿы, нас, иахьатәи ахәыҷы, исҳәарц исҭаху, ахәыҷы иахьатәи даҽаӡәуп. Уажә ҳара ҳаналгаз, 87 шықәса рзы ашкол аҿы аусура ҳаналагаз иаҳԥылаз аҵаҩцәеи ахәыҷқәеи, иахьатәи ахәыҷқәеи ҿаҳарыԥшуазар, зынӡа еиԥшӡам. Изеиԥшым, нас уи даргьы ирхарам, ҳаргьы ҳхарам, аамҭа ус иҟанаҵеит, иахьа ахәыҷы даҽакала дхәыцуеит, даҽакала аԥсҭазаара идикылозаргьы акәхап, нас ари атехнологиақәа. Иалышәхыз убра? Иалаҳхыз абас еиԥш, ахәыҷы иаразнак дацәымшәарц азын, сыбызшәадыррагь азҵаарақәа хәыҷык рышьақәыргылашьа ҳаԥсахит. Иаҳҳәап, ашәҟәы, арҵага ашәҟәы ашьҭахь ажәабжь ахысра, азҵаарақәеи адҵақәеи ҳәа ианызар, уажәы иалаҳгалеит, шәааи, ҳазхәыцып, абас, мамзаргьы иҳарҿиап ҳажәа ҳәа, абас еиԥш азҵаарақәа ҳәа мҳәакәа, хықәкыла ҳазылацәажәарц иаҳҭаху ҳазааҭгыло. Нас иара рҵага ирмариан. Иаҳа ирмариан. Ахәыҷқәа рзы иаҳа имариоушәа усшәа ҳбеит. Нас ашьҭахь, арҵага шәҟәы ашьҭахь игәылаҳгалеит ажәар. Ажәар ирацәаӡаны, нас уажәы иуадаҩуп ҳәа сгәы иаанамго рацәаҩхаргьы, ахәыҷқәа рзы иуадаҩуп ҳәа иҳаԥхьаӡақәоз ажәабжьқәа рҟынтәи, ажәеинраалақәа рҟынтәи иалаз, апрограмма иалаз ажәар ацаҳҵеит ашьҭахь. Иара убас иаҳҭахын иацаҳҵар, ацхыраара ҳаур, абри QR код аҭан, нас иахьатәи атехнологиа ҳхы архәаны, ртелефонқәа надкылан, ахәыҷы азыӡырҩра, ус еиԥш аҭагылазаашьа иоуртә еиԥш, иаҳҳәап, абызшәа змаҳауа, иара ҳаԥсуа бызшәа аарагьы иԥшӡоу, иарбан бызшәоу уаҳа иҟоу, абри аԥшӡара зегьы ахәыҷы инырыр, иаҳагьы агәыбылра икуазар ҳәа ҳгәы иаахәон, аха уи азҵаара макьана иаартны иҟоуп. Егьыс аиҭаҭыжьра ахқәа рыла ихаҳшеит, иаҳҳәап, ажәабжьқәа ахқәа рыла ихшаны, иаҳа ҳара ҳтәала ахәыҷы иахьатәи аҵаҩы иаҳа ишьҭикаартә еиԥш иҟоу ҳәа ҳгәы иаанагоз ҟаҳҵеит. Егьыс нас ажәа сахьаркуа узалхӡом, жәаҳәарада, иаҳҳәап, Гәыгәа ибызшәа ԥшӡа, ибызшәа дуӡӡа, уи нкажьны ҳара ҳтәқәа алаҳгало, уи егьиашам, егьыҟаҳҵом, ахәыҷы абызшәа идырроуп, инырроуп, аԥсышәала данцәажәа, иҳәо аҵакы еиликаартә еиԥш. Иҭабуп, Манана Владимир-иԥҳа. Ева Шавел-иԥҳа, бара ҳҵарауаҩ хазына, бара блексикологуп. Ҳара иаҳдыруеит, бара бусумҭақәа ирацәаны, адгьылқәа аарыхроума, аҩныргылароума иазку хазыноуп урҭ. Насгьы уажәы Ҭырқәтәыла аражәаҳәагьы башьклаԥшуеит ҳәа соуп, иҭыбҵаауеит ҳәа, агәра згоит уигьы ҳа ҳшазыԥшуа. Аха бара, нас, ишԥаббо иахьа арҭ аҳәсахәыҷқәа, нас, дара рус аҿы изҿу ажәақәа рганахьала, иҟоума ус аԥсахрақәа ҳаԥсуа бызшәаҿы, ҳажәақәа бжьаӡуеит, абыржәы ааскьа ажәак сазхәыцуан, сара схаҭа исымҳәеижьҭеи 30 шықәса ҵуеит ҳәа, убыс иҟоу ажәақәа ишԥаббо бара ҳҭагылазаашьа иааидкыланы ибҳәозар, амц ҳҳәаргьы ҟалаӡом, ҳара иахьа аиаша ҳҳәалароуп усгьы. Зегь раԥхьа иргыланы иара сажәа хыскыр сҭахуп, иахьа абызшәа иазкны ашьыжь иҿыцны исаҳаз адырраҭара ала. Сааҭбжак сахьӡеит акахәаԥшра, Москва иҟоуп абызшәадырра аинститут, Урыстәылатәи академиа иатәу. Убри аиҳабы дцәажәон, аҵарауаҩ дуӡӡа, МГУ дыпрофессоруп иара, раԥхьа иргыланы иҿцәажәоз илҭеит азҵаара адиалектқәа ирызкны. Шәышԥахәаԥшуа шәара абри адиалект ажәақәа ишрыхцәажәо иахьа? Абызшәа ланарҟәуеит, иалацәажәо ижәар ҭбааӡам, аҵарадырра дазааигәаӡам, мамзаргьы аҵара имаӡам ҳәа ианцәажәо, иахышәҳәаауеи, насгьы дыриашатәума ҳәа диазҵаауеит. Иара ииҳәаз шәасҳәоит, дарбанзаалак зхы зтәу ауаҩԥсы, иҳәеит, аҭҵаарадырра даҿызар, ҭҵаарадырратә бызшәала аус иуеит. Алитературатә бызшәа иара ус, аха аусҳәарҭақәа рҟны аус алаиуеит. Аусура ҳара ҳаннеиуа, иҳәеит, алитературатә бызшәа иазааигәаны ҳара-ҳара ҳаицәажәоит, ҳусура иадҳәаламзар. Аха аҩны данааиуа, ицәажәаратә бызшәала дцәажәоит, иара аҩны иҭаацәа злаиааӡо, даадырижьҭеи иан иаб рҟынтәи иааз, иблыцәа рҟынтәи иааз ибызшәала дцәажәоит, ҳара ацәажәаратә бызшәа мап ҳзыцәкӡом, адиалект ажәақәа ракәзар ҳнаханы иаҳзышьҭаҵаӡом, уи ҳбызшәа азырбеио, еидызкыло. Дарбан ҵарауаҩзаалак, дарбан бызшәадырҩзаалакгьы ажәацыԥхьаӡа иибо аниҵароуп. Даараӡа сақәшаҳаҭуп, Анцәа диныҳәааит. Ааи, нас даҽакгьы ԥишьеит, уигьы даара уамашәа избеит, абызшәа ҭбаара аганахьала. Иаҳҳәап, иҳәеит, аҽармааӡоит дара уахь аҩадаҟа инхо, рыхәҭа ҩадахьыла инхо, атәылаҿы ацәашҟа аҽарааӡоит, иаҳҳәап, иҳәеит. Ишнеиуаз убарҭ аҽааӡара иаҟәыҵны, иҳәеит, ақалақь ашҟа иааит. Убри изларааӡоз, иадҳәалаз ажәа рзегьы алексика бжьаӡара ауама, иашоума? Иашаӡам. Уи абызшәа иацәыӡуеит. Изакәи абызшәа? Абызшәа адунеи ишаны иану амалқәа ирыԥхьагылоу. Ҳара ҳуаҩны ҳаибазырго, ҳмилаҭ хаҿра шьақәзыргыло. Ус анакәха, иарбан ганзаалак, иарбан хәҭазаалакгьы еиқәырхатәуп иахьазыҳәан. Ҳара Аԥснытәи ауниверситет аҿы аԥсуа факультет, аԥсуа гәыцәс иҟоу, Аԥсны ахы аҵыхәа зегьы амилаҭ еиқәзырхараны иҟоу роуп. Дара астудентцәагьы есымша ираҳәо. Акы дара рҭаацәараҿы рбызшәала рыхшара рааӡара уи уалны ирыдуп. Егьи дара иахьнеиуа иарбан ҳәынҭқарратә ус хкызаалакгьы иҳәынҭқарратә бызшәаны еиқәырханы, имҩақәҵаны, иашьклаԥшны, агәыблыра кны ихӡыӡааны иназгаша дара роуп. Уи зегьы, уҽаназук уарбанзаалак, аҵара сҵеит уҳәама, адиплом анурҭа, ажәлар рлахьынҵа рԥеиԥш иадҳәалоу уанадгыла, иулшо зегь ҟауҵароуп. Сгәы иаахәеит даараӡа аҵарауаҩ ианиҳәалак иаҳа ҳақәшаҳаҭхоит. Сара иарбан жәазаалакгьы аԥсуа ажәа даараӡа бзиа избоит. Аха, иаҳҳәап, шәара ауниверситет аҿы бызшәак ала шәцәажәоит, ашкол аҿы ишԥацәажәатәу, бара бгәанала? Бара ашкол аҿы аус буӡомызт, уи ауп сызбызҵаауа. Ашкол аҿы аҵара программа ҳәаа иҭакӡоу, иаҳҳәап, уи иара злеиқәыршәо абызшәала аус иуеит, хымԥада, азҵаара иашаны еилыскаазар. Аха анҭыҵ дәылҵны, дыхәмаруама, дыҩуама, дцәажәома, иара ибызшәа иҳәозароуп. Уа дынкыланы ари алитературатә бызшәаҿы иарбаӡам, уаагыл уажәа аҳәара, иаша аҳәара азин ҳамоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, арҭ рҿы сарҳәо сыздырӡом. Ари зегь бызшәоуп. Абызшәа имцхәу амаӡам. Убри ауп. Инакацылҵар лҭахуп. Исҳәар исҭахыз, нас, иреиҳау аҵараиурҭаҿы дара уахь шьыжьшьаҿа ихызго ашкол аҿы, ашкол аҿы, ҳәарада, ари зегьы иоуз еихаиҳауатәуп. Ашкол аҿы абри ҳара зегьы ашкол аҟынтә иалагоит зегьы. Иалагоит зегьы реидҳәаларагьы ҳаҿызароуп. Ҳәарада, абызшәа иамоу шьаҭас, ани иаҳзыгәҭасуа, иашоуп, иаҳзыгәҭасуа ажәа ҳамаӡам. Иҳацәцаз, иаҳцәыӡхьоу. Убарҭ иаҳа зегьы, нас ашколаҿы иҟоуп уи аҩыза агәыԥқәагьы, иаҳҳәап, афольклортә анҵамҭақәа ҟазҵо, ахәыҷқәа рзы иҿыцу ажәақәа, ну, еиуеиԥшым аформақәа ыҟоуп, иарбанзаалак ажәа еиқәырхара. Дара рхаҭа рзыҳәангьы интерес аҵоуп. Аха ушьҭа хаҭала иреиҳау аҵараиурҭаҿы даннеилак, уи даҽакала ажәа аус адиулоит. Аиеи, акраҳзацыԥсоума, Нана Владимир-иԥҳа? Сара иарбан бызшәала дызлацәажәар ҳәа ишәҳәаз азҵаараҿы, Инна ибҳәаз азҵаараҿы, са сахәаԥшуа, зегьы ирҳәоит, нас, ашколаҿы, ахәыҷбаҳчаҿы диалагароуп, иҩнаҭаҿы рҳәоит, зегьы срықәшаҳаҭуп, аха абри абызшәа азҵаара иара апроблема ацәажәароума, иакәу ҳәынҭқарратә политикоуп иара. Убри, жәаҳәарада, аӡбра ашкол аҿы, ахәыҷбаҳчаҿы, аҩнаҭаҿы мацара иузыӡбӡом. Ари ҳалшарақәа, иҳамоу аресурсқәа зегьы аҳәынҭқарра ахы иаганы, ахәыҷбаҳчаҿгьы ахархәара аиуртә еиԥш, ашколқәа рҿгьы ахархәара аиуртә еиԥш, еиҳау аҵараиурҭақәа рҿгьы ахархәара анаиуа, убасҟаноуп абас иакәу аҳәынҭқарратә политика ананыҟало. Иашоуп, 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 сбықәшаҳаҭуп даара. Амала, Ева Шамиль-иԥҳа илҳәаз ахь сиасыр сҭахуп, лара дызҿыз уажәы адиалектқәа ракәын. Ҳара аԥсуаа адиалект ҳамоуп уҳәаргьы уажәы иашаӡам рҳәоит ушьҭа, амала ажәақәа иҳамоу уеизгьы-уеизгьы ҩыза апроблема ҳамоуп ҳәа сыҟаӡам убри аҿы. Аԥсуаа, избан акәзар, нас ҳара ҳанцәажәогьы, иахьа ҳанцәажәогьы, дасу иара иҩнаҭаҿы иаҳаз ажәак алаимҵар ауӡом. Урҭ ажәақәа зегьы, урҭ аҳәашьақәа зегьы ҳара даара ҳгәы иазааигәоуп, ауаҩы дызлахәыцуа, абри ацәалашәарақәа иоуа зегьы злаиоуа дара рылоуп, ҳәарада. Аха аԥсуаа ҳҿы убыс адиалектқәа, убыс, нас, шьаҭас аграмматикаҿы ак шьаҭас иамоуп, алексикологиаҿы иаҳаракгьы Бзыԥтәи ажәақәа иаҳа ирацәоуп, араҟа абжьыуатәи аграмматикаҿы убри шьаҭас, убырҭқәа ыҟоуп, аха убри убас иуадаҩны, убри убас, ишԥарҳәо, ихазы-хазны иҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ихазы-хазны иҟаны иҟаӡам, уажә ҳара ҳҿы уи зыхҟьо, са сгәаныла, ҳхыԥхьаӡароуп. Зегь ҳаизааигәаны ҳаидынхалоит, ҳҵараиурҭак ауп, акоуп иҳамоу, ԥшӡала аиҵыҵра анцәа иҳац, зегьы ҳаҿианы, Аԥсны ҭбаа ҳарҭәит ҳҳәо, иҵегь аҭбаара иасуа ԥшӡала анцәа иҳаҭәашьа, аха сара сгәы иаанаго, уажәы иаҳҳәап, Дагестан абызшәақәа ҳгозар. Зны иҟан 28, нас иҟалеит 32, иахьа 50 инеихьеит рҳәоит. Акы иҿиеит, ҩба дара рынхашьа, рынхарҭа ҭыԥгьы иадҳәалазар акәхап, аха сара исҳәар исҭаху, ҳара иаҳҳәо иарбан закәызаалак, афонетика аганахьалоума, иара алексика аганахьалоума, ажәа еивганы иаҳҳәонаҵы, аҳәашьа хазнаҵы, аҿцәажәашьагьы адиалектгьы абызшәаҿы иҟоуп ҳәа иԥхьаӡоуп теориала аҭҵаарадыррала. Адиалект аҟазаара еиқәхара иаҳәогьы абызшәа ԥсыҭоуп, ажәлар цәажәотәуп. Ус анакәха, уи идиалектуп ҳәа. Идиалектуп ҳәа иԥхьаӡоуп, хымԥада. Ҳазегь ҳнеибынаиԥшны иаацәажәоз, уажә ҳара ҳанцәажәо, иаҳҳәап, ус рҳәоит, аҵарауаа ус рыҩуеит, тапанҭатәи ауп ҳара уажәы диалектс иҳамоу ҳәа, ашәуақәа рҿы ашьхаруатәгьы диалектӡам рҳәоит, аха нас, ашырҳәа аилкаарагьы есымша имариамзар акәхап, аха ани тапанҭатәи сара зынӡа исзеилыргаӡом уи анцәажәо. Тапанҭатәи ҳзеилыргаӡом, урҭ маҷк инаскьахьеит, ашьхаруа ҳара иҳаилибакаауеит, иаҳҳәогьы акоуп. Уи, аха бара бгәанала убри диалектуп ҳәа, бжьыуатәи, бзыԥтәи, ашьхаруатәи. Иҳамоуп, иҟоуп, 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 избанзар, ҳара ҳанцәажәо уажәы, афара ҳацәажәара баналагалакгьы, быбжьоутәума ҳҳәозар, быбзыԥтәума ҳҳәозар, нас излаҟами? Аиеи. Иҟоуп. Ажәақәагьы ыҟоуп, аҳәашьа аформақәа, аҳәашьа, атон, иара абызшәа иаҵоу, абызшәа музыкоуп, усгьы нас ашьҭыбжь иаҳхылҵуа зегьы, макьана ҳлымҳа ианыруеит. Аха сара Џьгьардаа рцәажәашьагьы иаразнак издыруеит. Убри ауп исҳәо. Уи диалектӡам. Аҿцәажәашьа диалект иахкуп, урҭ зегьы дара диалект акатегориа ашҟа инауго роуп, алитературатә бызшәа ашҟа иаднамкылаз, алитературатә бызшәаны ишьақәҳмыргылаз диалект хкуп рызегь, диалект шьақәзыргыло аҿцәажәашьақәа роуп. Ус анакәха, ҳара макьана иҳамоуп, арӡрагьы аԥсаны избаӡом сара. Жәахкыс иҳаҳауа зегьы нҵатәуп, аус адулатәуп, еиқәырхатәуп. Иахьынӡаҳалшо, ҳхыԥхьаӡара иаҳнаҭоит уажәы усгьы, дара аҩбагьы рызнаҳгалоуп. Аҩбагьы рызнаҳгалароуп. Арыгьы, арыгьы. Сара сусумҭақәа рҿы ус саҿуп. Ус иаҭахуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Алитература зырҿио, урҭ игәылцәааны ишьақәдыргылаз абызшәа, аҩбагьы, абжьыуагьы, абзыԥгьы еиваргыланы иаднакылеит. Иалхтәыз алырххьеит, уи рцәит, ишьақәдыргылеит агәыҽҟаҵаны иҳамоу. Иҭабуп, иҭабуп, иҭабуп. Инна Максим-иԥҳа, бара арҭ азҵаарақәа ашкол аҿы, абри ашкол хәыҷқәа, бара нас абри абызшәаҿы, абри рбызшәа, бара бгәы ишԥаанаго, абри ахәыҷқәа рхәыцшьаҿы, ашкол аҿы рбызшәа, дара ирҳәоит, абызшәа рҳәоит, аха акыр рцәыӡуа иалагахьоума? Ашкол аҿы абызшәа алацәажәара, ахәыҷбаҳчаҿы абызшәа алацәажәара. Салагоит ахәыҷбаҳчала, избанзар ахәыҷбаҳчаҿоуп аҩны, нас ахәыҷбаҳча, нас арҭ зегьы-зегьы еимадоуп, еидҳәалоуп. Абызшәа аҭагылазаашьа, ҳәарада, есышықәса уи иаҳӡа, иҳамӡа, аԥсаилазаараҿы уи ҳбоит, иахьызҳахоит рцәажәашьа. Иара иашаны илҳәеит ара Манана Владимир-иԥҳа, иара усоуп егьшыҟоу, абызшәа анузымдыр, иарбан литературоу иабо, излоубои абызшәа аԥшӡара? Иаҳҳәап, абызшәа аграмматика аҭҵаара, ара ахәыцра, ари зегьы ахәыцреи абызшәеи еидҳәалоуп. Убри аганахьала, нас, акультура иадҳәалоуп. Ара абызшәала зегьы-зегьы ауаҩы дуаҩытәыҩсаны, дмилаҭны дҟазҵо абызшәами, абызшәоуп ҳамҳәеи. Нас ус анакәха, ахәыҷқәа рҿы абри ицо апроцессқәа иаҳа-иаҳа ҳаиӷьхозар, даараӡа угәы иахәон, аха абызшәа ахьазымдыруа иаҳа-иаҳа иацлоит, ари проблемахеит. Аҳәынҭқарра азыҳәан, аҳәынҭқарра ашәарҭадара. Ари, убри азыҳәан, нас, ҳара иахьа ҳалацәажәоит абызшәа иахьабалакгьы ҳаилазаараҿы, иарбан ашкол аҿы, аҵараиурҭақәа рҿы ҳалацәажәоит, аха абри аҟаҵараҿы алыҵшәа макьана абри, ҳаи, шьыри, абри иҟаҳҵаз иаиуит алыҵшәа ҳҳәартә еиԥш, макьана имаҷӡоуп. Инна Максим-иԥҳа, бхаҵкы, ара дсыман шәара шәколлега Дона Малеиа-ԥҳа. Ус лҳәеит, абызшәа заҳҭаху алитература ҳаԥхьарц ами, лҳәеит. Убри алитературоуп ҳара ҳаԥсыуаны ҳзааӡо ҳәа. Уи лара лформула шԥажәбо? Ну, алитература, нас хықәкыс иамоу асахьаркыратә литература? Ари доуҳатә асахьаркыратә литература уаҩы дааӡоит, ҳәарада. Аха ани абызшәа анизымдыруа даԥхьеит, аха иара игәаҿынӡа, иԥсаҿынӡа, ара апроблема рацәоуп ақәыӷәӷәараҿы, иара ахаҭа аҵакы, иара дзыԥхьаз аилкаара. Аригьы иацысҵарц исҭаху аԥсуа гәаԥшь изҭо, жәаҳәарада, ишышәҳәаз еиԥш, доуҳа илазҵо алитературоуп. Алитература аныҟамла, иаҳҳәап, даԥсыуа наӡахома ахәыҷы? Убыс еиԥш азҵаара сҿаԥхьа иқәсыргылоит, абызшәа алитература анизеилымкаа, жәаҳәарада, дзаԥсыуа наӡахаӡом, дарбанзаалакгьы. Абызшәа иҳәеит ҳәа, бызшәала дцәажәеит ҳәа, уи даԥсыуахаӡом. Абызшәа, иара исҳәахьеит, еиҭасҳәоит, даԥсыуа наӡахаӡом. Убри аҵакы еилышәкаар сҭахуп, ииашаны, избанзар, аԥсшәа иҳәоит, аԥсуарагьы идыруеит иара итәала. Аха иахьа еиҭасҳәоит, Гәлиа, Шьынқәба, Коӷониа, Ҷанба, абарҭ рбызшәала иааӡам, даԥсыуа наӡахоит ҳәа зынӡа агәра сызгаӡом, абызшәа иҳәаргьы. Бақәшаҳаҭума, Ева Шамиль-иԥҳа? Жәаҩа абызшәа ҳалацәажәон, ҳахцәажәоз, исацәажәозгьы згәыбло еицҳауа аӡәы ус иҳәеит, барҭ циганцәа иразҵаауан, ирҳәап, дара ирҳәеит, шәбызшәа жәдыруа ҳәа анразҵаауа, уамашәа ирбеит. Абызшәа ззымдыруа дшәылоума шәара? Ишԥаизымдыруа, ацыган бызшәа имҳәозар дызлацыгани ҳәа уамашәа ирбеит ҳәа. Аԥсшәа ҳамҳәозар ҳазлаԥсыуа? Ишәбысмыр жәеинраалак рзикхьан Аџьынган ихатәы бызшәала ишцәажәо. Ҳара уи абызшәа зегьы аҵанакуеит, зегьы аҵанакуеит. Ева Шамиль-иԥҳа, нас бара бақәшаҳаҭума ари алитература аӡбахә иаҳҳәаз, алитература? Иахьа иҳамоуп ахәыҷқәа, убарҭ сара аԥсуа литература иаԥхьоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Убри урҭ ирзаҳуеи? Агәыблыра дырктәуп. Агәыблыра, сара сгәы иаанаго, уажәы ахәыҷы иоуҳәо аиҳа иҟоуҵо ауп иҟаиҵо. Уара уаԥхьозар, иаргьы даԥхьоит. Ааи, уара аҩны ибароуп. Нас абри аҭел мыждақәа есымша иҳампыҵакны арҵаҩы аҭел кны дыҩнамлароуп. Аиаша шәа, арҵаҩы ианацәырганы ихыс аҵаҩы ицәыримгар ауӡом. Егьи абри акәамаҵама иҟоу, ашкол мацара акәӡам исҳәо, ауниверситетгьы, иара ҳаргьы ангьы, аҩнгьы. Лара хазы дантәа нахыс ахәыҷы дидымтәалаӡакәан, агәыблыра иоуӡом. Данхәыҷу инаркны длааӡароуп, нас иара дукаумаҳауа ишьақәыргылароуп, иара абри абызшәа еиқәырхара иамоу амеханизмқәа зегьы аус дырутәуп. Сара издыруеит ауп, ара башьа ихәыҷқәа бааӡоит ҳәа сыҟоуп. Урҭ бара акы баԥхьар акәу, ателефон аҿы акы быԥшаар акәу, усҟан ибзыҟаҵома бара убри? Аусура аганахьалоу? Мамоу, аҩны, нас, аҩнгьы ус ҳамоу, есымша акы ҳаҿуп, уа статиак баԥхьароуп, уа акы аныбҵароуп, ахәыҷқәеи бареи. Хымԥада, хымԥада, аха уи ателефон еиҳа ани аду аҿы ус зуеит азыҳәан ателефон иадырҳәалаӡом. Уи аха, уи аныбҳәогьы сгәалашәоит уажәы аҷкәын са стәы шырыҭхуа. Ҵарауаҩык иреицәажәон, нас Урыстәыла аҵара дҭоуп иара. Ихеицәажәоз абызшәа аганахьала ицәажәон, диазҵааит абызшәақәа иудыруеи. Нас иҳәеит англыз, нас афранцыз маҷк, нас дааихәаԥшын, уара урҭ аҳәаанырцә бызшәақәа узлацәажәо саҭамзааит, аха иахьа ҳлысбақәагьы алацәажәоит, лҳәеит. Уара ухатәы бызшәа удыруоу ҳәа диазҵааит. Ԥсышәала уцәажәома, лҳәан, ааи, сцәажәоит. Убас акәзар, иаҳа ҳаҭыр уқәсҵалоит, лҳәеит. Лықәра неихьеит, адоктор, аҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор. Адунеи аҿы аҵарауаа зегьы иахьирҳәо, шәхатәы бызшәақәа гәыгәҭашәмыжьын, ишәмырӡын. Инна Максим-иԥҳа, бара быҵаҩцәа ателефон дбыркуеи дмыркуеи еилыскаар сҭахуп. Аумашәала. Ацәажәа, да? Исҳәар исҭахыз абри ахшыҩҵак нагӡаны, уи бызшәа ахьысха иҳахот ҳҳәозаргьы, иашаҵәҟьаны, нас, арҵаҩы ашкол аҿы даннеиуа, дызханеиуа, ахәыҷқәа рыблақәа уацәажәозароуп, иуҳәо еилыркаауазароуп. Ус ауми, убри аҟынтәи иҟоуп иахьа, анцәа иџьшьаны, насыԥны ахәыҷқәа ахьхьаҳәа ицәажәо. Уи нас, иааидкыланы ани иаҳҳәозаргьы абызшәа ахьысҳара, аха дара узықәгәыӷша, аԥхьаҟа, аԥеиԥш знапы иануҵаша абызшәа ахәыҷқәа ҳамоуп. Уи иҟамзар, арҵаҩы сгәаныла аҩналара илшаӡом. Егьи ателефон азҵаара, уи сара сымацарагьы сакәӡам, ашкол аҿы иӡбаны иҟоуп. Ашкол аҿы иӡбаны иҟоуп, уи аҵара ҟәшаҿгьы ҳаныҟаз иҳаӡбахьан, абри ателефон, амала ахылаԥшра уҭароуп, амала есымша аурокқәа ирылагеит, ателефонқәа рхадыршҭит. Ну, уи алагалара хәыҷык иуадаҩуп. Астудентцәа? Астудентцәа рҿы, сара уажәы астудентцәа сылаԥш иахьыҵашәо аӡәы икны ихы иаирхәаӡом. Иҩуеит иуҳәо анырҵоит, уи аамҭа ыҟаӡам. Нас уи уажә зынӡа аӡәы џьара акала имыршәит ҳәа узыҳәаӡом, аха реиҳараҩык аус зуа, зурц зҭаху рҩбагьы изеилагӡаӡом. Насгьы аҵарауаа иахьа амни ишҭоу, иара икымзаргьы, иара убра ишәыра ишҭоу идыруазаргьы, ихшыҩ аусура, 100%-кны аус ауӡом, амни анахь дазхәыцлоит, амни иҟоу адырра. Иара иадҳәало адҵа иуҭар ус ҟасҵоит сара астудентцәа рҿы. Телефон аҿы ирԥшааша аелектронтә библиотека ыҟоуп. Аҩтәы адҵа рысҭама, асаитқәа рысҭама, адресқәа зегь рысҭоит, абра шәҭала, абри шәахәаԥш, абри шәаԥхьа, абри иаажәга, абри сзеиҭажәга, иара иацԥхьалоит ателефон иҭоу аиҭагақәа инадыркны, хархәашьа ыҟами, уи имкыр ауӡом, усгьы шьҭа шьцылара бааԥсуп, са искуп иауреимкын зла иасҳәо, аха уатәи аусушьа. Шьцылара бааԥсӡам, иара аамҭа ус иҟалеит, аамҭа ҟанаҵеит. Ателефон, хымԥада, аглобалтә зегьы ацивилизациа ҳара ҳхәыҷқәа мап рцәактәуп ҳәа ҳҳәаӡом, аха ишылҳәаз еиԥш, ахырхарҭа иахьахәҭоу иаҭатәуп. Нас иара бызшәа ацәажәара ҳәа абри зыӡбахә ҳамоу, сара сгәанала абри ҳара ҳанстудентцәаз, ҳанҵаҩцәаз ҳабызшәа ҳахӡыӡаауан. Ҳахӡыӡаауан. Избанзар, бынтәы милаҭ иҳалаз рзыҳәангьы акәхап абри аибашьра ашьҭахь, иаҳа ахақәиҭра анҳау, абри ҳгәырӷьара зегьы, абри ахақәиҭра иаҳҭацәазар ҟалап ҳбызшәа хәыҷык ҳахәамԥшуашәа збоит сара, избанзар, нас ҳаԥсадгьыл ацәоуп, ҳбызшәа ҳамаз ус ҳхәыцуазар акәхап, аха иахьаҟара ҳаныстудентцәазгьы хьаас иҳаман, ишәгәалашәозар, ԥсышәала ицәажәоз маҷын. Аха иахьаҟара урысшәала ианцәажәо сара исгәалашәаӡом. Иахьа аҟара ҳара ҳхаангьы ицәажәаӡомызт урысшәала. Ҳара ԥсышәала ицәажәоз ҳа ҳрацәаҩын, иаҳа ҳахӡыӡаауан. Ааи, сгәы хыҭ-хыҭуа исҳәо абриоуп, ашәара маҷк иаҳцәыӡит. Аԥсуаа иҳамҳәо, уаҩԥсы ма дшәароуп, ма дыԥхашьароуп. Ҳшәароуп, абааԥсы, абри аамҭа ҳаламӡындаз ҳәа. Ҳаԥхашьароуп, амилаҭқәа зегьы ҳрацәоуп, анаџьалбеит, ҳара иаҳа ҳаӡраны ҳаззыҟоу ҳҳәароуп. Убри нас дара абри рмилаҭ хаҵәра зԥагьара рыла ҳааӡароуп. Уажәы Дубаи зегьы ықәланы ицоит, зегьы ижәдыруеит, са сеиҳагьы. Ихнеиуа иршәы ихацәа, сара илеиуа ҵкқәа ршәуп, ӡәыр дырхыччама? Мамоу, рбызшәада акры рҳәома? Мамоу, уа ирымоуп мшқәак, Иахьа хәлаанӡа аӡы ҟалаӡом, адин иадҳәалоуп, аӡы лаҳашьҭӡом. Дарбану сара аԥара сшәеит, смал нысхит, сааит ԥсшьара, избан аӡы сышәымҭоз ҳәа аӡәгьы рыцқәа рыдкыланы итәоуп, ирҳәо акгьы ҟарҵаӡом. Ҳара дас ҳахьыҟоу ҳаҽҳарӷәӷәароуп. Ҳусбарҭақәа рҿоума, ҳара ҳтәы аԥхьа иргыланы, иаҳхылҵыз ҳахәыҷгьы игәы ҭыганы, уи ҟалар азыҳәан бызшәак амацара ҳәа ҭакны, хшыҩҵак мацара акәымкәа, ихшыҩ хәыцра рҭбаатәуп. Заҟа бызшәа рацәаны иҵаз аҟара, акы-ҩба ракәым, хԥа-ԥшьба, хәбагьы иҵар, ихшыҩ хәыцра ҭбаахоит. Дара уи иадҳәалоз бызшәа иҵаз ркультура ибоит, рлитература ибоит, рҭоурых ибоит, иара итәы иҿирԥшуеит. Иара итәы ашьҭахь игылоу, мшәан, анибалакгьы, са схатәоуп исҳәо, ҳара уи амҩа ҳанысит ҳазегь. Ҳара ҳтәы уи иаҵахо акәым, аԥхьа игылангьы, иаҳагьы ҳалаҽхәо, ҳалацәырбо анааба, ҳара ҳтәы шьҭԥааны инкыланы ҳнагылеит, ҳаргьы ақәыԥшра ҳҭысит зны, ҳаргьы атәым бызшәак ҳҳәон, ҳаргьы аурыс бызшәа иҳаҳахьан ҳалан инаҳҳәоз аамҭак ыҟан, изеицәааӡари, ҳаргьы ус ҳахысит. Аха егьырҭ абызшәақәа рҳәаақәа ҳарзааигәахо ҳаналага, егьырҭ амилаҭ рҵаси рқьабзи ркультуреи ҳара ҳтәы ианеиҿҳарԥш, аа, баба, ҳара даара ҳаӷәӷәазаап, иурӡуагьы ҳакәымзаап, убри анырра иҭатәуп. Школаҿ, раԥхьа аҩны, школаҿы, университет аҿы, иахьабалакгьы. Инна, бхаҵкы, арҭ ирҳәақәаз баҳауеит, бара ахәыҷқәа бзиа иббошәа убас сгәы иабоит, бара бгәанала абарҭ ирҳәақәо зегьы ирылшару, иахьа ҳхәыҷқәа ирзышьҭыхру? Бара аҭакԥхықәрагьы бзиа иббоит, даара абри шәабырчԥаргьы рбҭахуп, издыруеит, ибзыҟаҵома бара арахь ахәыҷқәа бырхӡыӡаауеит? Бара ибзыҟаҵома, сара аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа зегь сыԥсахратә анцәа сиҭеит. Уи еилыскаауеит. Ахәыҷқәа рҿгьы, нас, иахьуқәҿиоу ыҟоуп. Абыржәы иаҳҳәоз амилаҭ агәадура, аԥсадгьыл абзиабара, уи уажәы абри зны аҳәара ҳашьцылахьеит, аԥсадгьыл абзиабара, уажә са санцәажәо, саԥхьа игылоуп дара зыӡбахә сҳәо ахәыҷқәа, абас акыр аамҭа аус анрыдулакгьы, ҳәарада, уара иуцхәыцуа ианалаго, абри дара рҿынӡа ианнеиуа, ргәы ахьыбло ианыҟало, иазгәдууны ианыҟало, ҳәарада, инеибеиԥшны зегьы арҵаҩы илшозҭгьы ҳара аԥсҭазаара аилазаараҿы аҽеиҭанакуан, аха арҵаҩы илшо рацәаӡоуп, ҭакԥхықәралагьы исҳәар сылшоит, ус еиԥш арҵаҩы ахәыҷқәа ииааӡо шыҟоу саргьы издыруеит, ну, ишԥасҳәари, убри сызкьысыз лыҵшәа ахьызбаз иҟоуп, уи сгәаладууп. Абыржәы схәыҷы ааилагылеит, аиаша шыбҳәо здыруеит азыҳәан. Аиаша сымҳәозҭгьы сҿы кон сызцәажәаӡомызт. Иҭабуп даараӡа. Сара акы шәасҳәар сҭахуп, иаахтны исҳәар сҭахуп, шәареи сареи курск аҿы аҵара еицаҳҵон. Ҳкурс убас ихазынан, ҳара дҳаман Саида Делԥҳа, ара дыҟоуп Даур Инаԥшь, дыҟоуп Гәында Кәыҵниаԥҳа, Марина Џьыкырԥҳа, нас ҳоднокурсникцәа шәгәалашәоит. Убарҭ зегьы-зегьы абас ҳкурс шԥабзиаз ҳәан, зны в год змеи вы родились ҳәан алафгьы ҳарҳәон, гадюшник ҳәагьы. Аха ҳкурс зегь реиҳа иӷәӷәаз курсын. Ааскьа ҳанеицәажәо, Ева, бхаҵкы, убри бара изыхҟьаз ҳәа ак сабҳәеит, убри иахьа ибызҳәома? Исҳәоит, гәыблылагьы исҳәоит, сара сгәаныла, нас, Аҟәа сааҭалеит 16 шықәса ансхыҵуаз. Убри аахижьҭеи, сара сшьаҿактәи еихызгаз аахижьҭеи акурси сареи ҳаидҳәалоуп, абра еидтәалоу зынӡа еицрымҵуа ҳауп усгьы, есымша еибабо. Иара ҳкурс зегьы Аҟәа иашьагәыҭангьы инхеит, аиҳараӡак ҩыџьак ракәымзар. Уаҟа Лали Берулаԥҳаи Линета Чҭанаԥҳаи, Алина Ҷолариаԥҳа дыҟоуп, Ема Кәыраглы дыҟоуп, Лиуда Кәыткаиа дыҟоуп. Дара ҳкурс усҟангьы, иара зегьы зҳәозгьы, абри акурс ишгәыԥу абра ауниверситет иацҵар сҭахӡам, инкылатәуп зҳәозгьы, адунеи азна лыԥсы аҿаԥхьа схы рхоит, Екатерина Платон-иԥҳа Шьаҟрыл. Сынтәа лшәышықәса хыҵра ыҟоуп, азгәаҭара хымԥада иҟалоит, иалшаны иҟалозар, ҳара зегьы иаҳҳәаша ҳамоуп ирацәаӡаны. Абас ҳаидылкыланы лнапы ааҳакәлыршан, ҳара ҳгәы еибабло ҳҟалҵеит, лара лышҟа иҳауз агәыблыра мыӡуа иҟалҵеит. Ҳара ҳазмилаҭои, абри амилаҭ агәадура исҳәогьы, усҟан иҟаз жәдыруеит, аԥсшәа ҳәацыԥхьаӡа убызшәа шәызлацәажәо ҳәа ианҳацәажәоз аамҭақәа ракәын, аха ҳгәырӷьаҵәа иаҳҳәогьы ҳҟалҵеит, амилаҭқәа ҳрыԥхьагыламзар ҳреицәам ҳҳәогьы ҳҟалҵеит. Ааӡароума, ашкол аҿы унеима, аусура унеима, аҭакԥхықәреи ауал закәу ҳардырны, ухы иадуҵаз адиплом уоума, аҵара уҽазукма, умилаҭ иадҳәалазар, уус наугӡароуп инаркны, иҳалалмааӡаз акгьы ыҟаӡам. Лара илымаз агәыблыра лзанааҭи лмилаҭи рышҟа ҳаргьы ҳалаӡны, ҳара-ҳара ҳгәыбылны ҳаидылкылеит. Сара сахьахәаԥшуа, иахьа рҵаҩрак сылҵзар џьара, лара исылалааӡаз ауп. Инапхаҵкы Ева Шавел-иԥҳа илҳәаз баҳаит, Екатерина Платон-иԥҳа ҳазегьы ҳзыҳәан, ҳазегьы ҳзыҳәан. Ииашаҵәҟьоуп, Екатерина Платон-иԥҳа абри лаамсҭашәара, нас абри аамсҭашәара иацыз лыгәаӷьра. Абри агәаӷьра ҳара сгәаныла абри акурс ибас ҟәырҷаха-ҟәырҷаханы иҳалҭеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар изхысҳәаауа жәдыруеит, ҳазегьы курск аҿы аҵара еицаҳҵон, абри абызшәа иадҳәалоу азҵаарақәа роума, ашколқәа рҿы ишәгәалашәоит зегьы, абри хьаас иҳаман есымша. Иахьа шәҟәык ҿыцк ҭыҵма? Убри еиҿыршәшәаны, абри зегьы хырхарҭас, ахырхарҭақәа рҿы иҳавагылаз, ҳамҩақәызҵоз лакәын, иаартны агәаанагара, ҳәара зны-зынла ус рҳәоит, иахьа абарҭ астудентцәоуп, убри абас ирылшома ҳәа. Ишԥарылымшоз, иуааӡар ирылшоит рхатә гәаанагарагьы аҳәара, ашьақәырӷәӷәарагьы. Убраанӡа ҳнеиуан, зны-зынла ус анҳарҳәо ыҟан, деит, абри ахәбатәи акурс шәалган шәабацои шәара? Избанзар, ауниверситет аҿы имҩаԥысуаз аума, ара ақалақь аҿы аума, абри абызшәеи аԥсадгьыл иадҳәалаз зҵаарак ҳацәхьаҵны аганаҿ ҳгыланы иҟамлаӡацызт. Убри зегьы лара, насгьы уи абас ҟашәҵа ҳәа акәмызт, лара лхаҭа, лара лҿырԥшы акәын. Дҳахӡыӡаауан, нас сықәра, лықәрагьы хәыҷык инеихьан, абри ҳәа акәым, уи аныҟәара ҳалгар ауан. Аамҭа лыман ҳаҿцәажәара, ҳацәажәара азыҳәан. Абарҭқәа зегьы дымцәҳаӡакәа ҳлааӡон. Иара абызшәа ахаҭагьы Нхыҵ Кавказ ҳганы абри абызшәақәа реиԥшымзаара, абригь ҳазлырӡырҩхьан ҳхаҭала, лара дҳацны дцаны лықәрахь днеихьан, аха сара сгәанала, ииашаҵәҟьан ҳара насыԥ ҳаман ҳәа исыԥхьаӡоит, лара напхгаҩыс дахьҳамазгьы, иара ҳкурс аналгозгьы лажәақәа есымша сгәалашәоит, шәызегьы абра шәынкылоит, аҿар ирызку центрк ааҳартуеит, аргылара ҳалагоит, шәнапы шьашәала шәара аус жәур аргылараҿгьы, нас ҳара шәара ишәҭхоит, шәара шәеиԥырҵыр ҟалаӡом ҳәагьы ҳалҳәахьан. Ииашаҵәҟьан. Ус иалымҵӡеит, аха ус ҳаиԥырымҵыц, гәыла-ԥсыла ҳаицуп. Екатерина Платон-иԥҳа ҳареи Саидеи лареи сареи иҳамаз хҭыск, лара ҳара иаҳдыруан, Ҭамара Платон-иԥҳа лаҳәшьа лакәын, убри аҟынтә убыс ҳгәы иаанагон, ақырҭқәа зегьы иаалбар, зегьы нлырҵәар лҭахызшәа, ус ҳхәыцуан ҳара. Убри азы Саида Дылԥҳа ус салҳәоит, ҳцароуп, лҳәеит, Екатерина Платон-иԥҳа лҿы, иаҳҳәароуп, лҳәеит, ашәҟәы ҳзылҩаат ақырҭқәа ирҿагыло, бареи сареи ҳнапы аҵаҳҩуеит, лҳәеит. Ибзиоуп, аха изакәытә шәҟәы илыҩуа ҳҳәан, актәи акурс ҳтәоуп. Лара лҳәеит, уи илҭаху лҩаат лара, лҳәеит, ақырҭқәа рзыҳәан ибааԥсу, лҳәеит, ҳара актәи акурс астудентцәа, Саида Делԥҳа, Инна Ҳаџьымԥҳа ҳәа убра ҳнапы аҵаҳҩуеит, лҳәеит. Уара, са сыԥхашьеит, ҭынхада уи урҭқәа ус акын азы аҿагыларақәа сыздырӡомызт, аха илымуит, ԥхашьароуп, ус шԥалаҳҳәо, сҳәеит, аха ҳцеит лареи сареи Екатерина Платон-иԥҳа ҳлышьҭаны ҳашнеиуаз, акоридор аҵыхәа џьа ҳлыхьӡеит. Ҳара шәа ҳшәышьҭан, ҳҳәеит. Ҳаԥхашьа-ԥхаҵа. Ишәҭахыз егьиз, лҳәан, абас, абас, ҳҳәеит, Саида далагеит, иаразнак деицрашәеит, иаразнак амца лкит, ақырҭқәа ҳарҿагыланы ашәҟәы ҳҩыр ҳҭахуп, ҳнапы аҵаҳҩыр ҳҭахуп, лҳәеит, убри ашәҟәы ҳара иаҳзыҩӡом, шәара иаҳзыжәҩыр ҳҭахуп, лҳәеит. Аха, лҳәеит, ибзиоуп, аха иарбан шәҟәы ижәҩыр ишәҭаху, лҳәан. Ҳаздырӡом, лҳәан. Нас ишәзымдыруазар, изаҵашәыҩуеи, лҳәан. Ҳаиҿаԥшуа ҳаанхеит, бара, нас. Ахаангьы, лҳәеит, ишәзымдыруа, шәара шәгәы иаанамго, шәара хаҭала шәызҿагылам аус, дақырҭуама, дшәамахьума, ахаангьы шәаҿамгылан, лҳәеит. Ҳара убас шьҭахьла-шьҭахьла ҳашцоз, убри шәара ижәдыруеит ҳәа сааӡам, ҳаԥхашьан уаҩ иаҳамҳәаӡеит. Абри, убри аахижьҭеи, 82 шықәса раахижьҭеи издыруеит, ауаа ирҳәеит ҳәа ажәлар зегьы-зегьы иацырҳәаргьы, сара хаҭала сгәы иаанамгозар, иацысҳәаӡом. Абри лара лҟынтәи сара исҵеит, избан акәзар, дара аԥсуара иашьҭаз, аԥсуа бызшәа иашьҭаз, ҳхақәиҭра иашьҭаз, шаҟа аҿагылара ҟарҵахьаз, убри аангьы ииашамыз, иакәымыз ажәак рнапы аҵарҩӡомызт. Абри сара лара лҟынтә исҵеит, еилыскааит убасҟан. Аха сара, нас, иахьа абри азҵаара зцәырызгаз шәасҳәоит, шәхаҵкы, шәызегьы, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа ҳалацәажәоит, аха убри аҭагылазаашьаҿы ҳара иаҳҳәар иаҳҭаху ааӡаҩ иус, убри анапхгаҩ иус, апедагогика институт аҿоума, ауниверситет аҿоума, ашкол аҿоума, зехьынџьара шәахьыҟоу, абыржәы Инна Максим-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, зегьы раԥхьа игылоу арҵаҩы, ааӡаҩы, анапхгаҩы ишрызнеиго, шаҟа бзиа идирбо, шәара шәсықәшаҳаҭуп, сгәы иаанагоит, ари аус аҿы. Арҵаҩы, хымԥада, дааӡаҩуп. Урҭ иҟәыҭханы, хан сахәамԥшӡац, сагьахәаԥшӡом. Арҵаҩы, ааӡаҩ. Иаҳҳәап, аҭаацәа ирызгәамҭаз акы ыҟазаргьы ҟалоит аҩнаҭаҿы арҵаҩы игәеиҭо. Арҵаҩы, хымԥада, убысҟан дымҩақәиҵароуп. Ус анакәха, арҵаҩра даара аҭакԥхықәра дуӡӡа зцу, арҵара мацара акәымкәагьы, ааӡараҿгьы. Абыржәы иаҳҳәап, ҳҵаҩык данҽеимхалак, ашкол аҿы саныҟаз, схы иалызбон, даҳзымааӡазаап сҳәон, ииашаҵәҟьаны, ак ҳацәа игҳажьит, иҭаацәа игрыжьит, ҳаргьы игҳажьит, иҳазгәамҭаз. Арҵаҩрагьы, ааӡарагьы даара аҭакԥхықәра зцу, уи усурахь инеиуагьы идыруазароуп дахьнеиуа иҭакԥхықәра, аҭаацәа инарываргыланы арҵаҩ иҭакԥхықәрагь даара иҳаракуп. Ева Шавел-иԥҳа, бара бастудентцәа, мамзаргьы Ҭырқәтәылаҿы аԥсшәа збырҵоз аамҭа ыҟан, иандбырҵоз, иахьагьы идбырҵо сыздыруам, аха ишԥаҟоу уаҟа бара, ргәаанагара, рхымҩаԥгашьа бзыԥсахуама? Ирымбаӡакәан ааи. Сара сымацара сакәӡам, арҵаҩыцыԥхьаӡа. Ахәыҷы дашьцылоуп, иан дылмааӡои, абас аӡәы дихәамԥшуеи, уи дишьҭагыланы дцоит. Егьи даҽа напык аҿы даннеиуа, уа иҟоу зегьы идиԥхьалоит. Ҳара ҳанхәыҷқәаз инаркынгьы, иара уажәгьы ҳаиҳабацәа рҿы иаҳгәаԥхо, ҳазхәаԥшуа, абас ҟаландаз заҳҳәо ыҟами, абас адырра анбасауа, абас ажәаҳәа анбасҿало, абас иҵауланы схәыцуа санбаҟало ҳәа, ирҵаҩы еталон, ҿырԥшыгазароуп, дахьихәаԥшуа, абас ҟаланда шьыри ҳәа ила ҭырхаха дышԥшуа имбаӡакәа илало дыҟазароуп. Уи дара, ҳара абыржә Екатерина Платон-иԥҳа лыӡбахә усҟак изаҳҳәои? Лҟынтә иаҳгаз рацәоуп. Сара акы саналацәажәо, бызшәа аганахьала уажәы аусураҿгьы, бызшәадырцәагьы ирҳәоит, Екатерина Платон-иԥҳа лакәхап бара знапы быҵызхыз. Иаразнак иубоит. Емма Қьаман-иԥҳа ԥсаҭа шкәакәагьы лҳәон. Екатерина Платон-иԥҳа лнапы убоит лҳәон, ҳазегь ҳзыҳәан, сымацарагьы сакәӡам, ааи. Раԥхьаӡа сара арҵаҩра сзызкыз иӡбахә сҳәар сҭахуп, Ҳагәа Мкан Есыф-иԥа, Дәрыԥшь ақыҭа ашкол арҵаҩы, даара дырҵаҩ ӷәӷәан, дырҵаҩ ҵаулан. Абас санеиваргыланы, снапы аанкыланы ашкол аҿы сагьнеигеит, нас лымкаала ҷыдала сазыҟаҵо, сазыҟаҵо, бырҵаҩхароуп, бырҵаҩхароуп ҳәа иҵегь иацҵаны алитература сиҭо сазыҟаҵо, аиҳабыра аклассқәа рҿы саннеи, аиҵбыраҿы арҵаҩы дыҟамзар имҩаԥыбгароуп иҳәо аҟынӡа снагоз, иара хыла сазкны сааргон. Уаанӡа инаганы иҵауланы иҵегь шьыра ихынӡарҭахыз сшьақәгылазҭгьы, аха нас уи досу иҳалшо ҳалшара аҩаӡара ыҟоуп. Ахҭыс сгәалашәеит, убасҟан зны иара дтәаны аԥышәаратә усурақәа ириашон, хьабара имҩаԥга сыбзыӡырҩып, иҳәеит. Сара исыдтәалоу ашкол аҿы сҩыза гәакьа исымаз, Елена Гәынԥҳа ҳәа дыҟоуп, еиҭалҳәеит егьи, иара ԥшьба лзықәиргылеит, уажә сара хәба сҭахуп. Сҩыза лоуми, ахәшьарақәа ҳаиқәшәо ҳааит, Елена ԥшьба аниҳәа, мамоу, хәба сҳәеит. Ас даасыхәаԥшын, аиаша саҳәа иауеи ҳәа, нас хәмарра сылсны сызлацои, сҳәеит. Нас дыччан, ибҳәаз бҭак сгәаԥхеит, иқәыргыл хәба. Изысҳәо абри, иара ухашҭӡом, усҟан ашкол сҭаан сыхәҷын, аха иаанхоит убарҭ ашьаҿақәа зегьы. Изысҳәо, арҵаҩы иуиҭаз агәыблыра уманы уцо. Уи аҩны уҭаацәа, ара иара. Усоуп, ашкол аҿоума, ахәыҷбаҳчаҿы ааӡаҩ лоума, ауниверситет аҿы арҵаҩцәа роума, знапы уҵызхуаз зегьы мҳәырк-мҳәырк уаадырхоит иумбаӡакәан. Хымԥада, хымԥада, иҭабуп даараӡа. Удырц азыҳәан иҵаҩцәа уразҵаароуп. Уи урҭ раҟара рҟазшьа узакәу уазҳәо аӡәгьы дыҟаӡам. Иашаны, Инна, бхаҵкы, бара араион аҿы нас аҵара ҟәша беиҳабын, урҭ зегьы-зегьы даараӡа ибзианы ибдыруеит. Иҭабуп убри иахьцәырыбгаз бара, зегь зыбзоуроу арҵаҩуп ҳәа. Ииашаҵәҟьаны, сара ӡӷаб хәыҷык сызҵааит, аҵара ибзиаӡаны далгеит ауниверситет, аҵара бзианы ибҵеит, афырԥҳәызбаны сҳәа, уи сара зегь ашкол аҿоуп иахьысҵаз ҳәа салҳәеит. Лара хәба ҳәа ауниверситет далгеит, аха ашкол аҿы исҵазоуп сара издыруа ҳәа салҳәеит. Саргьы иахьагьы арҵаҩцәа санрацәажәо, зегьы бара сҳәоит, дара рҿы шәара сҳәоит, уаҳа иауӡом, арҵаҩы ҳара ҳҿы убасҟак иҳаракуп иара истатус. Инна, бара нас бзанааҭқәа рацәоуп, аха зегь раԥхьа игылоуп арҵаҩра. Арҵаҩра еиҳаугьы ыҟаӡам, иара аҟарагьы уадаҩу ыҟаӡам, аҭакԥхықәра зҭогьы, избанзар, арҵаҩы, уажә зны ус ҳамҳәои, арҵаҩцәа неиӡом ашкол аҿы, ироуа маҷуп, абри ироуа мацаразгьы акәӡам. Ираҳаракуп даараӡа аҭакԥхықәра. Арҵаҩы еиликаауеит ашкол аҿы даннеи, абни ахәыҷы злакҭа дҭаԥшуа иаргьы изыӡырҩуа, абри иара дшьақәиргылароуп, абри, ишԥасҳәари, акы илихроуп. Убри илихуа иаргьы идыруазароуп, илихырц амҩақәа иара иԥшаароуп, ари ус имариоу усӡам. Убри аҟынтәи абри иацәшәогьы рацәоуп арҵаҩра амҩаҿы, имҩа хымҵуа. Егьыс, нас, арҵаҩы, иахьатәи аамҭазы арҵаҩы иҭагылазаашьа, аҵаҩы ироль, сара инықәшәырԥшшәа иаҳҳәеит, ашкол аҿы иахьа аинновациақәа ҳҳәоит, иахьа еиуеиԥшым атехнологиақәа ҳҳәоит, зегьы атехнологиақәа, аԥсабара иԥнаҵаз атехнологиақәа зегьы иреиҳауп арҵаҩы, ауаҩы. Ауаҩы иара ихаҭа дызлаҭәу, абри дызлеибыҭоу, ҩнуҵаҟа идоуҳа, абри азнагара, атехнологиа уи зегь цхыраагӡом. Уи зегь харҭәаароуп, дханарҭәаауеит. Ну, ишԥасҳәари, иарманшәаларазы. Аха дыҟамзар арҵаҩы, урҭ зегьы ус иаанхоит, ишԥасҳәари, рҭыԥқәа рҿы рыԥсы ҭамкәа. Иҭабуп, Инна, бхаҵкы, иҭабуп идуӡӡан. Абас, нас, ифилософиатәу, аха иреалтәу ахшыҩҵак аҿы убри ҳаангылап, ҳаицәажәара аанаҳкылап. Уажәы, нас, шәара, сара исгәалашәоит, Екатерина Платон-иԥҳа актәи акурс аҿы ҳаннеи ҳԥылшәон зегьы-зегьы, шәара ишәҭаху литературатә ԥҵамҭак ҩны иаажәга ҳәа ҳалҳәеит. Саргьы иахьа убас исҭахуп. Нас, зегь реиҳа ихаау, цәаҳәак иадамхаргьы, мамзар арҿиамҭа ахьӡаргьы, абри алахь ҳақәшәар сҭахуп, ахәаԥшҩы ихааны даҳԥырҵырц азыҳәан. Манана, бхаҵкы, бара акры бгәалашәома, акры ааскьа баԥхьама, акры бзиа иббома? Али, асахьаркыратә литература. Аиеи, ҳәарада, аиеи. Сара есымша схаҿы иааиуа шәасҳәоит, иарбан цәаҳәақәоу, ус иуҳәар ауазар, цыԥҵәаханы исҳәоит, Алықьса Лашәриа иажәеинраала «Даниуа зегьы еигәырӷьоит ауаҩы». Иашаны. Зегь раԥхьа, Амра еиԥш длашан. «Даниуа зегьы еигәырӷьоит», исгәалашәозар исҳәоит, «Даниуа зегьы еигәырӷьоит ауаҩы, аԥсабара иаԥхьа ихырхәоит асаара, аха ирзырҳәахьоузеи нас шаҟаҩы, дмиҵар еиӷьын ҳәа хара. Мап, ауаҩы дыҟанаҵ, мрашәа дыԥхалароуп. Амра еиԥш ихы-иҿы ицқьаӡа, даныԥсуаҵәҟьагь иԥсы мраҵас иҭашәароуп. Жәлар ргәаҿы дынхар длашаӡа». Длашаӡа. Иҭабуп даара. Уанӡа инагӡа ҩ-цәаҳәак сҳәар зхоит. Ҩ-цәаҳәак изхоит. Уанӡа инагӡаны ажәеинраалақәа сызҳәаӡом. Иаша сҳәеит иаразнак, ажәеинраалақәа реиҳа арҿиамҭақәа роуп сара аус здызуло, сусура иадҳәала, аха, нас, абызшәа ажәар снапы злалаку ала, алексика сызлаҵәу ала, есымша исҳәо, са сызҿу ажәоуп. Ажәа амалқәа зегьы ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп. Иҭабуп даараӡа, Баграт дуӡӡа. Ишәзыԥхьо ианыбҳәа, сара ажәеинраала ахыркәша акәым, ус насыԥны иҟалеит, Рушьбеи Смыр Аҵара анаҳҵозгьы ажәеинраалақәа брыԥхьон. 35 шықәса раԥхьа. Аԥхьаҩцәа, иаҳзыӡырҩцәа ирдыруазарц сҭахуп. Абри аҵыхәтәан игәамбзиара абас длашәыраны ианыҟала, ибжьы ҭеиҩуан. Убри ибжьы адиктофон аҿы. Адиктофон аҿы убри хҩалан, убри бӷьыно ииаганы акьыԥхьрахь инеиуеит, убырҭ иалагамҭеи инҵәамҭеи, сыздыруам, убырҭ ицәаҳәақәа зегьы-зегьы абыржәы иара сыла ихгылоуп рызегьы икьыԥхьны иҟоу, аха абас диҳәон анцәа, даналаго ажәеинраала, дацәажәон иажәеинраала, аҵыхәтәан абас далагон: «Иҭабуп, сынцәахо». Абри иажәеинраалақәа иҳәоуқәо зегьы: «Сукәыхшандаз, Аԥсынра, ухаҵкы сцандаз, Аԥсынра», абри ала абыржәы саԥхьа иқәуп абри ашәҟәы, абарҭ аҭыҵран иҟоу, ишԥасҳәари, иара дгыланы даԥхьошәа сыбла дахьгылоуп. Аҵыхәтәан сызҿыз убри ишәҟәы акәын. Бажәа хәыҷгьы иҭабуп, иҳақәиҭхо ҳәа балагеит, инырра бымоуп, иҭабуп даараӡа, сыӡӷабцәа, иҭабуп, ахәаԥшцәа, ижәдыруазар сҭахуп, иахьа иаҳҭан аҳәса хәыҷқәа, абарҭ сара 35 шықәса издыруеит, иахьеи уахеи, мши ҽни, ес-сааҭ, ес-минуҭ иазхәыцуеит аԥсуа жәа, аԥсуара, аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа ишрызнагатәу, ажәлар ишрызныжьтәу, ишеиқәырхатәу, абарҭ Аԥсны зегьы шәеицырдыруеит, аха даараӡа сгәы иахәаны шәаасыԥхьеит, зегьы ирдыруазар сҭахын шәара шәызҿыз аус, уи ус аҳаиҳәа унықәгылан ажәеинраала уаԥхьазшәа иузыҟаҵаӡом ари аус, шьаҿа-шьаҿала, нбан-нбанла, жәа-жәала, цәаҳәа-цәаҳәала, ахәыҷқәа аӡәы, ҩыџьа, хҩы, астудент, еиҭа астудент, убыс аус зуа роуп, ари нахысгьы шәықәманшәалахааит, ари нахысгьы ҳақәымӡааит аԥсуа бызшәа, шәусқәа рҿы шәманшәалахааит.